Haray en nanii ɓe wi'uɓe kamɓe yo Alla dandu ɓe immintineede yawmal qiyaama tawa ɓe darodi e Abuu Bakr, maa ɗun ɓe darodi e Umar, maa ɗun hiɓe darodi e Mu'aawiya. Ko honɗun wi'eten ɓee ɗoo? Ko toranugol ɓe Alla subhaanahu wa ta'ala. Sabu ɓee ɗoo fewndo ka ɓe wowli ɗun ko piiji ɗiɗi. Suwa hiɓe seytini, suwa hiɓe woni e majjere nde tawata ko majjere e hoore majjere. Sabu musiɓɓe julɓe, hay gooto e men alaa sikki sakka hara ko neɗɗo annduɗo ko ɓuri e fanɗude ko wi'etee kon sunna, alaa e men jogiiɗo sikki sakka Nelaaɗo no maaki, sallallahu alaihi wasallam, e hadiis selluɗo, si feƴƴii annabaaɓe ɓen, feƴƴii nulaaɓe ɓen, alaa ɓurɗo moƴƴude Abuu Bakr. Ɗun ɗoo ko hadiis selluɗo. Nelaaɗo no maaki, si gomɗinal mofte maɓɓe ɗen waɗaama e beɗo balance, gomɗinal Abuu Bakr waɗaama e beɗo balance, gomɗinal Abuu Bakr ngal foolay gomɗinal mofte Nelaaɗo ɗen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hara Umar en no ton, Usmaan en no ton, Ali en no ton, Bilaal en no ton, Mu'aawiya en no ton, Khaalid bun Waliid en no ton, Ammaar en no ton, Abu Sufyaan en, fof hara no ton, haa hewti en enen sakkitiiɓe arde ɓen e sakkitoytooɓe arde. Haray ko torantoɗen ɓee ɗoo ko yo Allah subhanahu wa ta'ala yiltu ɓernde maɓɓe nden, holla ɓe goonga. Si tawii kadi wonii ɓe attaquii Docteur Muhammad Wuuri, ɓe wi'a fii Docteur Muhammad Wuuri hino wi'i jouegol carte, si tawii mbuuɗi alaa ton haɗaama, juulugol hare yaani wonaa ko harmi. Wano min, ko mi neɗɗo mo tawata ko mi peɗalun, ko mi peɗalun e Docteur Muhammad Wuuri, peɗaloy maɓɓe koy ɓe taƴata ɓe feroo koy, ko min, ko mi peɗalun, ko mi gootun e peɗaali maɓɓe ɗi ɓe feroto. Haa tawata mi daroto mi wowla e maaku maɓɓe. Mi alaa on niveau, lan tori Allah non heɓugol. Kono ko wi'eten o wowluɗo ɗun ɗoo, kanko woni faamaali. O faamaali ko docteur faandii kon. O faamaali ma'anaa maysir. On anndi yimɓe goo no woodi ɓe nanay aaya, ɓe ronka faamude ko honde tuma o jippi, e ko fii honɗun o jippani, e ko honɗun woni ñaawoore makko. Ɓe ƴetta tun ko innetee kon ƴi'al ngal, ɓe fira ngal, ɓe feroo. Haray ko honɗun wi'eten ɓen jaabiiɓe ɓe ɗun? Ko toranogol ɓe Allah, yo Allah hollu ɓe goonga, newnana ɓe jokkugol goonga. Haray kadi hannde kala nodditiiɗo sunna, yo anndu Sufyaanu Sawri, rahimahullah, o wi'i, "Iza sami'ta rajulan min ahli sunna, fa ballighuhu salami, fa inna ahla sunna qala'il." O wi'i e konngol makko goo, "Iza ra'ayta rajulan min ahli sunna yudhakkiruka sahaba." Wo si tawii a yi'ii neɗɗo sunnayankeejo wonɗo ka hirnaange, wo yottinanan e makko hiwraango an, sabu sunnayankooɓe ɓen ko seeɗaaɓe. Ii wallah. Wo kadi si a yi'ii sunnayankeejo gollitirayɗo, wo o anndintinte sahaabaaɓe ɓen. Wallahi laqad sadaq. Sunnayankooɓe ɓen ko seeɗa. Jokkuɓe sunna gollitirayɓe ɓen ko seeɗa. Si en ndaari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki mofte maɓɓe ɗen feccoto pecce 73. 72 ɗin fow, si ɓe maayii e ko ɓe woni kon ɓe tuubaali, ko yiite sabbiiɓe. Ko feccere wootere woni malaande, woni maloteende, ko honde? Ko jokkuɓe laawol Nelaaɗo ngol. Ko salafuna saalih, ko ahlu sunna wal jamaa. Haray non kala jokkuɗo laawol goo ngol tawata wonaa laawol Nelaaɗo ngol, yo o yiltito ɗoo, yo o mayde, ikhwaani. Wallah, ikhwaani, aqul lakum haqq. Wa ansah nafsi awwalan. Wa ansah kull man yasma nushi wa yaqbalha. Alayna jami'an an natamassak bi hadyil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kayfa yadda'i qawmun yuhibbuna nabiyyahum wa yukhalifuna sunnatah? كيف يدعي قوم أنهم يؤمنون بالله ربا وبمحمد رسولا ويخالفون أمره؟ إخواني، أنا إن شاء الله أسأل ربي سبحانه أن يأخذ روحي وأنا على طريق المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يأخذ أرواحنا جميعا ونحن متمسكون بسنة الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. والله إخواني، أقول لكم حق وأنصحكم، الخير كل الخير في هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والله من تمسك بغير هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم فإنه ضال مضل. نحن نسمع دائما على الأئمة فوق المنابر يقولون: ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نحن لا نزكي أحد. Si tawii woni Docteur Muhammadu Wuuri Bari, حفظه الله ورعاه، من كبار علماء عصرنا في غينيا وما حول غينيا. Ɓe hay yiɗaaɓe tun, ngurndan maɓɓe fow ko e ɗaɓɓugol ganndal woni, janngugol e jannugol. Min ko mi wi'ata en, en fof men, ko fotuɗen ko teddingol salafuna salih. Ɓee ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en ardiiɓe, ko fotuɗen ko iwtirgol ɓaawo maɓɓe, jogitoɗen maakuuji maɓɓe ɗin, ƴakkirɗe ɗen. Si tawii non goɗɗo goo wi'ii kañun hino jokki laawol goo ngol tawata hino luutondiri e laawol ɓee salafiyankooɓe, sunnayankooɓe, en ƴettay on tigi waɗen mo e pake hun, ambalen haa moƴƴen, wallinen to. Ɓaawo nde nodduɗen mo, yewtuɗen mo, laaɓanɗen mo reedu, o salii. Sabu kadi wonaa yo en wikko, sabu ko ɓe siɓɓe men. Innamal mu'minuuna ikhwa. No gasa ko ɓe woni e yewtirde ɗun ko e majjere e anngal anndugol. Musiɓɓe julɓe, ko honno goɗɗo nodditorta ko o julɗo? Ka noddingol, ka darnugol, kanko o wi'a goɗɗun goo ko tawata wonaa ko Nelaaɗo yamiri maa wonaa ko waɗetenoo fewndo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. En wi'ay wo neɗɗo ɗoo ko torantaɗen mo Allah, ko Allah fewnu mo, Allah newnan mo o yiita laawol goonga. Kono non jamaa on no foti janngude sunna. Wallaahi, musiɓɓe julɓe, sunnayankooɓe ɓen ko seeɗaaɓe. Si en ndaari ko ɓe wi'i kon, "Laysa kullu muslim mu'min, wa laysa kullu mu'min taqi." Naa julɓe ɓen fow woni gomɗinɓe Allah, wonaa gomɗinɓe Allah ɓen fow woni hulooɓe Allah. Hakada. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hollu en goonga, o newnan en jokkugol goonga. Wata en wonu e yennugol hay gooto, yewtiren mo billati hi ahsan. Addanen mo aaya Qur'an e hadis, khalas. In qabil fa biha wa ni'ma. Wa in karih, Allah subhanahu wa ta'ala qala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha." Peewal ko Allah fewnata. Si wonaa ɗun, Nuuh alayhi salatu wassalam, ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko yeddataano. Luut, ɓeyngu makko yeddataano. Si tawiino ko goɗɗo majjinta goɗɗo, Fir'awna majjinayno Aasiya, neene men Aasiya. Haray ko torɗen Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee ɗoo e wawɓe wano ɓee ɗoo wa'i, yo Allah ittu ɓe ngol laawol. Yo sukaaɓe ɓen jaɓu janngugol sunna. Musiɓɓe julɓe, wallahi janngugol sunna, moƴƴereeji aduna ɗin fow no e nder mum. Anndinte Allah, yiɗina ma Allah, yiɗina ma Nelaaɗo, yiɗina ma sahaabaaɓe ɓen. Wona ala basira. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, ana wa man ittaba'ani. Wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Haray musiɓɓe julɓe, wallahi, kala jokkuɗo laawol ngol tawata wonaa laawol ngol Nelaaɗo wonno, yo o geru, o tuuba, o rutto. Woni si ko Tijjaani, woni si ko Suufiya, woni si ko Sii'a, woni ko ayyi turuq min at-turuqat. Miɗo anndi non enen si en inni tun Tijjaani buy, ɓay haray no anndi kañun no gasa mawɓe mun ko ɗun wonno, ɓe seytina. Si ɓe nani tun mo Tijjaani, kamɓe ɓe sikka e ataakiiɓe maa e yenniiɓe. Laa. No innirtee non sunna, ko non kadi innirtee Tijjaani, ko non kadi innirtee Sii'a, ko non kadi innirtee Zanatiqa, ko non wi'irtee Khawarij. Ko inɗe. Wonaa dolokke mo goɗɗo ɓornoto, maa innugol min ko leñol. Ko wonɓe e rewirde Allah e ngol laawol ɗon. So innaama ɗoo Tijjaan, naa yo goɗɗo mettin, naa yo goɗɗo yennu. Ko ɗun, sa ndaari a taway fayda innitiiɓe ko Tijjaani ɓen, kamɓe ɓe addantaama dalil, ɓe addantaama aaya Qur'an, ko yennoore tun, kamɓe hujja maɓɓe on fow ko yennugol, komanta yenna, quitte là-bas, Tu connais rien, tu es qui? Non, hati burhanakum in kuntum sadiqin. Imam Ahmad bun Hanbal, ko hujja o yaadayno e jamaa on. Imaamu Shaafi'i, Imaam Maalik, ɓee ɗoo fow, Abu Haniifa en, kamɓe si ɓe yewtiday e goɗɗo ko hujja. Hay yedduɓe ɓen ko hujja ɓe addanta ɓe. Naa yennugol, mais enen ko yennugol. Hannde si a ndaari ɗoo goɗɗo a yinnii mo, ngol laawol ɗoo dey wonaa Nelaaɗo yamiri. Ko darduɓe innama fulkan. Fulkan wonaa hujja. Naa aaya Qur'aan, wonaa hadiis. Maa kitlaba. Kitlaba wonaa aaya Qur'aan, wonaa hadiis. Maa ɓe innama, ah, merde. Tu as commencé de nous attaquer aussi. Donc, tu as commencé de nous attaquer. Wonaa aaya Qur'aan, wonaa hadiis. Addu. No wi'irno, Nelaaɗo no maaki, "Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba." Ɗum ɗoo ko hadiis. Nelaaɗo maaki, "Alaykum bi sunnati." Ɗum ɗoo ko hadiis. Allah daali, "Ati'u Allaha wa ati'u Rasul." Adde, onon kadi laawol ngol wi'uɗon ko ngol ɗoo ɓuri moƴƴude ngol, maa onon ko e goonga wonɗon, adde aaya Qur'aan, maa dalil. Hara naa yennugol. Ko ɗum ɗoo woni ganndal. Ganndal anndaa yennugol. Discussion e nder ganndal a ñaaka. Min lan wi'a ɗum ɗoo no harmi, oo ɗoo inna ɗum ɗoo no dagi. Yewten, addanaa lan hujja, adda dalil, adda hadiis, adda qawlu salafuna saalih, maa laawi karamokooɓe mon onon ɓe jokkuɗon ɓen, addon konnguɗi maɓɓe ɗin. Peesindiree ndaaree. Kono si on ndaari jokkuɓe suufiyanko, maa jokkuɓe sii'a, maa jokkuɓe tijjaani, si ɓe nani tun tijjaani woola makko, ɓe fuɗɗoto commentaire ji ɗin, naa dey yo ɓe addu aaya Qur'aan maa hadiis. Ko ɗum anndirte a yeddondirtaa e sifa ɓen ɗon. Alfaaqidu shay'i laa yu'ti. Goɗɗo ko o maraa kon, o waawataa ma ɗum okkude. Min hannde si mi inni mi okka e ɗoo gooto kala 1000 euros, mi alaa hay 100 euros, mi waawataa. Haray lan tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en jokkugol laawol ngol Nelaaɗo wonnoo ngol. O immindinoya en e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe makko ɓen. O naada en aljanna. Mawɓe men ɓe tawata ko wonnooɓe e ngol laawol, yo Allah yurmo ɓe fop, yaafoo ɓe. Yo Allah yurmo ɓe fop, yaafoo ɓe. Falja ko ɓe faljunoo kon, wata Allah nanngitir ɓe. Mawɓe Fuuta Jaloo e mawɓe ɓe wonaa Fuuta Jaloo, wonɓe Gine, woni Senegal, woni Muritani, woni Gambi, woni Gine Bisaw, woni Sierra Leone, woni Liberia. Kala julɗo wonnooɗo e laawol ngol tawata wonaa laawol ngol Nelaaɗo yamiri, tawa ko e majjere o wonnoo, yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Hay si tawii kadi o waɗii tun, yo Allah subhanahu wa ta'ala wata nanngitir mo, parce que hannde ɓe yi'ii goonga on. Hannde wonɓe laakhira ɓen, ɓe reeni goonga on, ko enen woni reenaa goonga on. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee yewtuɓe ɗoo wi'i wata Allah immintinoy ɓe yawmal qiyaamati Abu Bakr, yo Allah newnan ɓe ɓe tuuba. Torki Allah, fattike Allah, yo Allah faamin ɓe sunna, yo Allah bugo ka ɓernde maɓɓe yiɗugol Allah, yiɗa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yiɗa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Allah wata Allah ƴettutu ɓe ngol laawol ɗoo. Allahumma amin. E kala jokkuɗo sifa ko ɓee ɗoo jokki ko, yo Allah tabintin en e diinal Islam, yo Allah tabintin en e siratul mustaqim, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en falje men ɗen. Miɗo torii fow yaafuyee, miɗo yaafii fow. Kala mo yewtere nden barmini, woni ko tijjaaniijo, woni ko sii'aajo, woni ko suufiyankoojo, miɗo torii mo yaafuyee, kono diina men kan ko nasiha. Addiinu nasiha, addiinu nasiha, thalathan qulna liman qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Qala subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah daali, wal takun minkum ummatun yad'una ila al khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. جعلني الله وإياكم من المفلحين الفائزين في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.